Edifísiu Eskola Sekundáriu Jerál 02 Vila Nova Baucau, kompostu sala haat, inklui edifísiu ba profesores kondisaun aat. Edifísiu Eskola Sekundáriu Jerál 02 Vila Nova Baucau, kompostu husi sala tolu kondisaun aat, no sala ida kontinua utiliza ba prosesu aprendizajen, maske kondisaun aat, inklui edifísiu ba profesór sira. Diretór Eskola Sekundáriu Jerál 02 Vila Nova Baucau, Marcelino de Jesus hateten, sala aprendizajen sira aat ona, tanba konstrui husi tempu Indonézia nian to'o agora, hodi difikulta ba prosesu aprendizajen, tanba tempu udan bee sempre tama iha sala laran. Relasiona ho kondisaun sala aula no edifísiu ba profesór sira-nian kondisaun aat, parte eskola halo ona pedidu ba iha Diresaun Edukasaun hodi instala edifísiu ba profesór nian. Hanesan diretór responsabilidade másimu iha eskola ida-ne'e, iha planu halo reabilitasaun uitoan-uitoan. Maibé, ida-ne'e tuir duni matadalan ne'ebé konsesoens eskolár fó. Por ezemplu, kalen ami bele troka tahan hira, janela oan sira, maibé hirak ne'e hotu depende ba montante osan hosi eskola ne'ebé tuir matadalan fó. Aleinde ida-ne'e mós, ami sempre kanaliza informasaun sira-ne'e ba iha Diresaun Edukasaun para depois atu haree kondisaun eskola ne'ebé konsidera grave. Entretantu, estudante Juvita Gaspar da Cruz hateten, sente triste tanba kondisaun sala aprendizajen aat, hodi difikulta prosesu aprendizajen, bainhira iha tempu udan, tanba ne'e husu ba Ministériu Edukasaun atu tau atensaun. Ha'u sente triste tebetebes tanba ho kondisaun eskola ne'ebé ladún di'ak, ladún favoravel ba ami nu'udar estudante sira atu aprende ho di'ak. Tanba dala ruma ami-nia eskola ne'ebé ho kondisaun plafon ne'ebé aat hotu, iha tempu udan anin sira-ne'e, dala ruma estudante aprende ladún ho favoravel. Tanba akontese udan, entaun estudante sira labele tuur iha sala laran, i akontese mós iha ne'ebá iha vidru ne'ebé aat. Entaun komu kalan udan, dadeer-saan ami anin, entaun dadeer-saan ami mai, tama mai kadeira sira-ne'e bokon hotu, turma laran bokon hotu, entaun ami labele aprende ho favoravel. Bem, iha ne'e ami hakarak husu ba Ministériu Edukasaun atu nune'e bele hadi'a fila fali ami-nia eskola, liuliu ba sala profesór nian, sala Konsellu dos Profesores, ne'ebé mak aat ona, liuliu ba sala estudante sira-nian, ne'ebé maioria aat ona, ami husu atu edukasaun tau matan ba ami-nia eskola. Eskola Sekundáriu Jerál 02 Vila Nova Baucau iha sala aprendizajen hamutuk 20 resin, mak kondisaun di'ak hodi utiliza ba prosesu aprendizajen. Enkuantu totál estudante hamutuk 733, no profesór hamutuk 45. Feliciano Venâncio Belo, GMN.